Ka inn kha fakpi tein kan donghnak a cang ko i atu ah innkip kan kanmah khuachung mi cu kan kal dih ko sinatein state dang i ummi kan unau pawl hna kha an inn ah khan kan kal khawh lo caah khan a donghnak nan tuahnak te tu ah khan thla kan campiak ve te u tiah cheukhat cu phaisa tete zong lawmnak he an rak kan kuat cang. Cun kan in kuat hna lai timi zong an um rih kha te kha state dang i ummi an min kan chim khawh dih hna lo zong ah mu tun ah thong thong te mu thong kan theih ko le cu thong thong miriam te hrawng cun Pu Leng Uk ti bantuk Pu Saw Thu William Ceu Ephraim ka theih lo mi hna an um rih le phone ka chawnh ka theih hna ka philh ṭhan dih cang hna i mah vialte caah khan kha kan sak ṭhan hna lai. Cu laksawng kha an kan ṭhenh cang ko. An kan ṭhenh rih lo zong khan state dang ummi nih laksawng an kan ṭhenh tiah kan au te lai i mah khan hla kan sa ṭhan te hna lai i mah Bible ca zong kan rel ṭhan lai. Kan mitu nih khan thla ka cam lai. Mah laksawng an kan ṭhen dih kan au dih hnu khan zei ka ti hnga, hika hin ti le rawl thangpi tein chungkhar nih an kan danghmi caah khan vei nih Sama le ti le rawl cawk cam kha te lo. Oh, mate sama le nih khan ti le rawl innchungkhar nih an kan danghmi ca khan kan ei na ca khan sama le nih thla kan campiak te le ni cu kan ei ti tu khan ei lio khan bia kan ruah pah te lai. Oh, selo kan ei dih te tu khan mu. Kan dih khan cu le bro kan ei kha hna kan se cang la kan ei dih te tu khan. Mino Bible i kan rak thlah cang mi thla te kha ka en ni sim ti ko i ti. Voi thum te ka sa te hna le mu. Ka cu ti lai kan ding khan se ka cu inan din cang lai kan kan cang man thaizing re mo te kha voi hnih te voi thum te kan sak ta te hna le mu. Ka ma be te kha kan mi thong than ok selo. Okay, ha nan mah lai. Merry Christmas, kau kha. Merry Christmas! Hey, hey, hey. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Bible kha Bible khan kan khan kan rel pe kha ti lama Bible ca. Luka a ngan ni a hme hleikhat. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Amen. Cun mi chim law kan member chungin state dang i ummi kan nu kan nau hna caah thla kan cam hna mu. Zungzal a nung i a kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa na cungah lawmhnak bia kan rak chim ṭhan. Na fale a voi hnihnak Pathian Bawipa inn kip te ah na chuah ni cam tuah aupinak caan ṭha na kan pekmi zong ka Pathian Bawipa kan hramthawk ka in na kan lam na kan hruai lampi ah motor i khonsualnak le khuaruahvan sanak lungtheihnak vialte chungin Bawipa na kan kham na kan luatter i hika hmun ah ka Pathian Bawipa a donghnak sangpi te hna zongah ka Pathian Bawipa hmun hnih tein chungkhat ding te hna in kan i tong hna i ka Pathian Bawipa hmunkhat te ah na sinah thla kan rak cam ṭhan. Ka Pathian Bawipa atu caan zongah voi hnihnak ka Pathian Bawipa kan member chung kan Khrihfabu chung an si ko nain kan Pathian Bawipa vawlei pawcawmnak ruangah sadeih dang i ummi kan u kan nau hna an dihlak caah thaza kan cam. Ka Pathian Bawipa an inn te ah kan va kal khawh lo caah hika hmun te hi an caah thaza kan cam piak hna. A min kan rel khawh lomi tampi an um lai. Pu Leng Uk te chungkhar, ka Pathian Ephraim te chungkhar, Thawng Thawng Pa te chungkhar, ka Pathian William, ka Pathian a min ka rel khawh lomi tampi an um lai. Ka Pathian Bawipa nung mi umpi hna law hmung hmung awng siseh. Ka Pathian Bawipa cuticun anmah le pacawmnak te i ka Pathian Bawipa na pekmi rian tiah dam lawm ti an ṭuan khawh i Pu Saw Ṭhu le ka Pathian Bawipa an nu zong nangmah nih ka Pathian lam na hruai hna. Ka dam na lawm tein pacawmnak rian an ṭuan kho. Ka Pathian Bawipa tu bantuk in mino nih tinhmi ka Pathian Bawipa nganpi ngeih in hihi zan kan vahmi Bawipa Jesuh Khrih cu nih kan thanhmi Bawipa Jesuh Khrih naute laksawng an ṭhenmi hin Bawipa amah sunpar thangṭhatnak caah piano cawk kan i timhmi zong hin ka Pathian Bawipa nihin caan ah ka Pathian Bawipa member dihlak vialte thinlung hmang rian na ṭuan i nihin caan ah tlam na tlinter cang caan cungah kan i lawm tuk hringhran. Petu chantu an dihlak caah an chungkhar caah Bawipa nang thluachuahnak pe hram rih ko hna. Atu caan ah ka Pathian Bawipa state dang ummi hna zong anmah le a thi si khawh ning cio in tuzaan hin ka Pathian Bawipa laksawng an in ṭhen cuahmah. Hihi naute Jesuh naute Jesuh Khrih nangmah an in ṭhenmi laksawng a si i a hmangtu na fale hna nih kan hmanmi hi ka Pathian sullam ngai tein kan hman khawh nakhnga ka Pathian Bawipa nang nih kan umpi. Petu hna an chungkhar nang numpi hram law sushi ṭuanmi an si ah Bawipa an sushi dawr nang nih Bawipa ṭhanter law thingthei a ṭuanmi hna an si ah an thingthei dawr nang nih ṭuan Bawipa an ṭuan ah umpi hna law ṭhangso hna seh law cuticun ka Pathian pa zor chuk lei si loin ṭhancho lei an panh i cuticun ka Pathian hmailei caan nangmah sinah hin siannak lungthin pek duhnak lungthin a ngei kho zungzal tu innchungkhar an si i na thluachuah hi ka Pathian Bawipa a hmu zungzal tu chungkhar cio sinak ah ka dang ummi kan unau hna an caah thaza kan cam. Zan caan ah ka Pathian Bawipa kan duhherhnak hi a tling hrimhrim lai lo. Nangmah tu nih an caah a ṭha ti te thlua rak chuah pe hram ko. Hmailei ah ani le caan a zat tikah hika hmunhma i Senthang ka Pathian Bawipa Khrihfabu cang hmun khat tein kan um ṭi ṭhan khawh in na biakinn thiang hna ah na thangṭhatnak hla thiang hna kan sak kan sak khawh ṭhan hlan tiang hmunkip ummi kan unau vialte nang nih umpi ko hna. Tuzan ka thlacam ah hi a tling hrimhrim lai nangmah tu tlam tling te hram ko tiah tuzan caan ah ka Pathian Bawipa innchungkhar ka dang hmun dang i ummi chungkhar dihlak caah hin Christmas daihnak lawmnak hnangamnak vialte an chungkhar kha tlung hram ko seh tiah a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min sinah lunglawm te thla ka rak cam ka Pathian. Amen. Sakai na ummi hna nih piano laksawng kan chuan i lawm maw? Okay, cun inn ngeitu sangpi tein chungkhar an cungah kan i lawm tuk ti hna sa kan kan kut pai kan zapi te beng ta hna usih. Kan dang lai. Sangpi te chungkhar Bawipa tu nih thluachuah an pe hna seh. Ti bantuk mino na kan dawt, Bawipa nan dawt, Khrihfabu nan dawt. Na mah hmang khanau he thok le sak ngai nan um ko na tein zeipaoh si ah kanmah kan inn te ah hin a donghnak rak tuah u law dai ngai seh. Bawipa nih ka peng thil ruang hna zong kan in thawk hna tiah thawng men kan khat tikah kan i lawm tuk hringhran kan ruah lo leng ti khi si. Sihmanhsehlaw Bawipa thluachuah cu a ham thiammi cung paoh ah khan thluachuah a tlung ko i mino nih Thla kan in campiak lengmang hna. Bawipa thluachuah tampi na hmu chinchin ko lai. Bawipa tu nih thluachuah an pe chinchin ko hna seh timi te kha Sangpi le a nu a pa le a nupi le a nupi zong le a nau le vialte Khrihfabu zong ah bochan nan tlak. Mino zong ah bochan nan i tlak lai. Nubu zong ah bochan nan i tlak. Khrihfabu pa zong ah upa hna zong ah bochan nan i tlak ami chungkhar hrimhrim nan si ko timi te kha mino lei in kan lunglawmhnak kha chim lo in kan um kho lo. Thla kan cam cang khan cun kan nei cang lai ti khan kan chim manh ti lai lo caah khan nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih kan ti timi kha mino lei in lawmhnak biachim kan duh si ahcun tu hi kan paw zong a ṭam pah cang rua an ka zoh.